Gosok depan telinga ke atas ke bawah 10 detik. Tutup lalu buka telinga 10 kali. Tutup lubang telinga lalu buka, diikuti buka mulut selebar mungkin 10 kali. Tutup telinga kiri dengan telapak tangan dan telinga kanan dengan jari telunjuk. Buka, tutup, lakukan 10 kali. Lakukan dengan posisi sebaliknya 10 kali. Jari kiri di lubang hidung kiri dan telapak tangan kanan di telinga kanan. Kemudian buang nafas sekuat mungkin melalui lubang hidung kanan. Lakukan 10 kali. Tutup lubang hidung dan tutup salah satu telinga. Buang nafas sekuat mungkin lewat hidung. Lakukan 10 kali.